cabang olahraga pada jam keempat di saat yang berhadapan Siloam versus Polisi. Adapun peserta Siloam dengan pemain Ricky nomor 91, David nomor 57 bertindak sebagai kapten tim, Luis nomor 38, Celo nomor 46, dan Mesak nomor 64. Pemain cadangan Penny nomor 75 dan Claudio nomor 83. Manajer Siloam, warna kostum hitam. Polisi dengan pemain Ramon nomor 1, Archiba nomor 2, Rahim nomor 6, Morgan nomor 7, dan Sarki nomor punggung 5 bertindak sebagai kapten tim. Pemain cadangan, Julius nomor 3, Wate nomor punggung 4. Manajer Ricky Loi, warna kostum orange. Wasit Bapak Stevie Dias dibantu oleh wasit satu, Bung Valen, dan wasit dua, Bung Eko. Dari meja pertandingan kami ucapkan selamat bertanding dan selamat menyaksikan. Habis, habis. Ambil kecil. Apa? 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 Mau ke satu orang. Orang bukan itu, eh. Kodok. Satu orang, orang jatuh semua, mau apa? Santai, kaka, santai. Jang bilang kata itu lai, bodo-bodo jang. Gol, habis. Habis. Ayo, stop. Kata-kata ini semua. Coba. Akang suara. Ya. Ayo, tambah, tambah. Ya, sekali. Ayo. Itu ade. Ade seng punya, jangan patah. Awas, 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 eh! Jauh, jauh, jauh. Sekali. Ih. Lewat yang dia. Wasit pertandingan Siluan 01, Luar, Mesak menangkan Anak Pelupa. Masuk di nomor 83. Kenapa? Ayo, Kalo seng bisa, angka Valber. Penalti, penalti, penalti. Penalti jelas, penalti. Penalti jelas. Penalti, pemain bola. Bagitu. Imo! Tenang, eh. Sama orang Budi, orang dia pernah lia orang bataria. Tik, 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 tik. Mainan. Mainan apa? Manajer. Pelatih. Manajer masuk. Karas sadiki. Ada pisang. Demikian akhir babak pertama, skor sementara Siloam 0, Oebuh 1. Kami informasikan pertandingan besok hari melalui jadwal yang berikut. Ambil dia. Nah, begitu. Iya, jangan mundur. Iya, jangan mundur. Maju dia. Dio, maju dia, jang mundur dia, Dio. Ayo, Tuangala, kalo seng bisa angka kaluar sana. Terlalu paling. Pelanti maso lai, maso. Bisa ketek. Pelanti sana, pelanti. Wasit pergantian pemain, keluar Morgan nomor punggung 7, masuk Aguirre nomor punggung 7. Dia dekat dia, jang mundur dia, dia. Dia, dia. Iyo, dia, dia. Begitu. Bola, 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 bola. Enak, bola. Dio, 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 Dio. Iya, mulai panas. Hei, panas itu. Iya, mulai panas. Lari, Kak. Kaka tenang, kaka. Itu. Kas kaluar dia, Rui. Begitu. Hati-hati, Bang. Weh! Apa? Oke. Kaya deh. Eh, bakara. Nah, itu sayang nih. Yo, santai, Dio. Dio orang te. Ya, main biasa. Siap, siap. Naik, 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 naik. Naik, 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 naik. Main kosong sana. Ih. Dia kas kaluar dia orang samping te. Nice. Habis. Main, main, main. Iya, dia. Orange, tenang, Orange. Ini kayaknya sensi deh. Cepat, Dio, cepat. Boleh buka. Wasit perganti pemain, Oihu Camp keluar, Sanaki nomor punggung 5, masuk Wati nomor punggung 4. Wate, Wate, Wate. Coba, Wate. Ah, itu. Ayo, Ade. Barang orang tua-tua. Ayo, Ade. Itu ambil, Ade, sayang. Gol kick, gol kick. Gol kick. Angka, angka, masuk dalam area. Angkut, angkut. Angkut, angkut, jang maeng waktu. Penalti, oi! Penalti, ayo! Penalti! Penalti! Angka kas kaluar. Tolong aja. Tolong aja. Ade, tenang, jawab saja. Wih, kalau jahat, orang seng mau. Ose pukul karena beta ade. Beta makang se hidup-hidup. Seng bisa. Iya. Iya. Tenang, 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 main. Lewat. Ade, cepat. Dorong sudah, dorong. Maju, Bang, dia maju. Nomor 2 dari tadi nggak bisa. Nah, begitu. Ada wasit. Yang paksa jadi wasit. Hei, tenang, tenang, tenang. Sabar. Dulu itu dijaga. Dulu itu dijaga. Maksud? jang ambil, eh. Boneka Poppy ka apa? Langsung sana. Udah gitu. Balik. Lalu aja. Iki minta, Iki. Ada jang banya. Oi, steal deng tangan sandiri. Bawah. Dua. Sudah. Oke, banjir di situ, eh. Balik. Ya Allah. Riki, balik sana. Masih Chelsea dapa. Itu ada. Balas, Siloam. Woi! 1-1.